Jugué 99 noches con mis papás y esto pasó. Primero, entramos. Veamos qué pasará. Día 2 y construí. Arrow, me mataron. Mientras. Aquí van mis papás. Vi moza, ¿dónde fan? Allí está mi papá muerto y mamá caminando. Lo mete a su saco y me deja. La llama. Me recuerda y me agarra. Se trabó. Volvimos a empezar. Ahora mi mamá murió. La llevo. Y la dejo tirada. Cosas que hacen los principiantes. Talar árboles, coger registros, plantar, buscar cofres y mejorar cosas. Solo comer al punto de morir de hambre. Hacer más fuego. Ahora nos atacan solo a mí y con mi papá porque mi mamá se perdió. Ya que apenas llegamos al día 4, entonces, adiós.